Abatuura aba twabashanga bariyo nibakora obucweka eihembe okureeba ngu baakora orutindo rwabo bwanyima y'akatindo aku babaire nibarabaho amaizi kutandika kukashweka. Abateezi b'akaruuru bakira aha kuruha bahika aha kutangaara bayebuuza egi ni site ya kika ki because site ahi yaahika terikuba eine ebitindo nk'ebi eby'okureeba ebifiire kuba ebi. Ezi ti ntindo zaakubaire ziri omu site. Abantu nibaraba hariya ahari orutindo rwa Katete bakugira ngu emotoka zaafa emipiira ezimwe zishatu emipiira bwasheesha bwira kandi oijukye ngu entindo ezo nizo ntindo mpango munonga. Abatuura abarikukoresa orutindo oru nibagira ngu hati enjura ku egwire nabo bayongyera kwerarikirira ahabw'embeera mbi y'orutindo oru ey'abaana b'amashomero hamwe nana eby'emishuuburo yaabo birikuraba. Embeera eri aha ni mbi munonga. Hati nkaitwe nitwara kuhika Rugangama niyo tukuruga tukuza kukorera omu tawuni. Hati esaaha egi titwine h'okuraba. Amaizi gago gaizura gaakushweka akatindo ku twataireho ngu tugume nituraba n'ebigyere mporampora. Hati nk'ako amaizi gaaza kukashweka. Mbwenu titukumanya gavumenti yaakututeeraho buryo ki. Ku orikuba nootamburira aha rutindo orwe, nirutetema ahabw'okubura amaani. Ninteera omuranga omu gavumenti ahabw'enshonga twine emitendera y'okukora entindo ezo omu gavumenti. Ku hakubaasa kuba niharigayo abantu abarikutukorera entindo ezo omu muhanda murungi batuyambe batwirukangirire ahabw'orutindo rwaitu rwa Kanyeite kuriya omuri Karugangama omuri Katete Nyamitanga. Rugangama turiyo nitukora orutindo nk'abataka abatari gavumenti twekwatsiremu ekikoosi buri omwe yareeta ow'emitwaro etaano, ow'emitwaro ikumi. Ow'omutwaro tweka twatunga abantu b'okuraba. Amaizi gakaiza gaashenya orutindo twaza omu gavumenti nitureeba batakutufaho. Hati abatuura aba nibashaba abeebembezi ba Mbarara hamwe na Purezidenti Museveni okubayamba bakabakorera orutindo rwabo. Orutindo rw'abantu oru ahu turikugambira eihanga ryona mwaba nimurureeba, nyowe ndi nk'orikutabaaza owa Purezidenti Museveni because ndi omuhagizi wa Museveni n'enkora ye. Nimutabaazaho nk'omwana weye, yaataragiire akaija akatuyamba entindo za Katete byarema nangwa mbwenu byarema atukore orutindo rw'abantu ba ba Kanaiti ahabw'okuba abantu babonabwine ebiti nobireeba oku bariyo nibateekaho ebiti orikugira arabata aha kiti ahirima agwayo oshange embeera ekozire ki embeera eroshobeire buri omwe. Orutindo oru orwa Kanyaite ninga shi Karugangama ni rumwe aha ntindo ishatu omu rurembo Mbarara ezaatwirwe amaizi. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.